Tere tulemast tagasi minu kanalile! Ron läks just oma esimest sunne ja ma mõtlesin, et oleks hea võimalus Ronni riidekapp siis korda teha. Ja täna siis mul ongi plaanis Ronni riidekapp korda teha, siis ma tahan endal kulmud ära värvida, siis me läheme jalutama Sofiga, ma tähen toon Rimist paki ära, siis ma teen ennast natuke korda ja siis me läheme Karliga hambaid valgendama. Ja Ron läheb selleks ajaks enda Mimi ja Tadu poole, ehk siis Karli vanemate poole. Ja meil on Karliga väike hamba valgendus date. Et see oli üks tema sünnipäeva kingitus osa. Karlil oli siis jaanipäeval sünnipäev ja ma kinkisin talle A-kategooria teooria. Ja siis hammaste valganduse. Et ma niikuinii tahtsin ise sinna hammaste valgandusse minna ja siis ma mõtlesin, et miks mitte nagu Karliselt kaasa võtta. Meil on Roniga selline asi, et meil on nagu õueriided ja kombed ja sellised asjad on suures esiku garderoobis, aga tema on öeldud toariided siis on kõik tema toas kapis või nagu kummutis. Ja tal on kombekselt riideid välja tirida. Et ta on praegu ka riided välja tirinud ja siis ma mõtlesin, et ongi nagu hea aeg korda jälle teha. Ronni kapp kummut, pigem kummut on siis selline, praegu see on ikka nagu täiega sassis, siis ta mähku laud on siin peal, siis see on Ikeast ostetud selline, ma tahtsin või nagu Ronni toas üldse on selline valge, hall, sinakas, türkiisikas, juke vaib. Ja siin on tema välja siritud riided. Ja ma näitan teile, te saate kohe südari, sest see on nii sassis. Ronni sahtel siis praegu. Nagu näha, siis ma olen üritanud teha mingit eraldamist siin. Aga kõik on praegu täiesti sassis, et selle me teeme korda. Ja siin algapis on tal lihtsalt mingid, kas natuke väikseks jäänud riid, et tal on ujumismähkud siin, et see alumine sahtel makes no sense, et ma jaotan need riided kahe sahtli vahel ära ja tal on siin isegi mingid mähkmed, mis on ikka väga-väga väiksed ja ma osalt öeldes isegi ei tea, mis mähkmed need on. Ja tal on tegelikult siin üleval ka sahtel, mis on ka praegu täiesti nagu, noh, te näete on ju, mis seisus on. Et siin ma olen hoidnud niiskeid salfakaid, siis kui me imetasime, siis need aluslapid või nagu tegikesed ja niiskeid salfakaad ja ma hoidsin siin ka enda neid tissilappe. Et praegu on siin kaos, nagu näha, aga pole hullu, teeme korda. Ma teeksin kuidagi niimoodi, et võibolla pikad riided ühte sahtisse. Ja lühikesed asjad jätaks siia ja tudukad äkki ja no vaatame ja sokid läheksid ka alla. Ronni poo-kostüüm. Sellega käisin ka mina kunagi. Ma panen siia pildi, kuidas Ronnil see seljas oli. See on nii nunnu, et see ei pea tal kindlasti siin olema. Selle me saame kuhugi mujale ära panna. Muuu.
sokid tulevad ikkagi siia ülesse sahtlisse. Ma tegin sokkidega nii, et ühte ma panin sussid ja soojad sokid ja teise siis nii-öelda tavalised sokid. Et kuna alt on meil sahtel täis, siis need mahuvadki ilusti meil siia. Ronni kapike sai nüüd korda. Nii, siin on siis see põsepuna ja highlighter. Ja ma tellisin siis kahe tujukad. Ja mõlemad on roosad ilmselgelt. Üks on siis selline nii-öelda nagu natuke klassikalisem. Ja see on siis selline nagu kõrge pihaga. Et ma neid seljas näitama ei hakka praegu. Aga praegu tundub küll, et need võiks väga hästi sobida. Ja see oli minu täiesti esimene kogemus siiniga. Mingi nädal aega tulid mul asjad. Et me mingi tunni aja pärast juba hakkame Viimsi poole sõitma, kuhu me siis Ronni viime. Ja siis sealt me läheme kesklinna edasi. Me oleme jõudnud juba siia Irusse, Irru. Silburgeri juures. Igastajas me oleme kohe Viimsis ja siis lapsed jäävad sinna. Me lähme võtama mingit toidu kiirelt ja siis läheme juba linna edasi. Kinni. Võiks panna ju sinna Peetrisse lihtsalt keelumärgi ütles. Terve Tallinn on kinni. Karl on väga teemas. Nii, meil on nüüd seal käidud. Päris nagu lebo, siuke lihtne protseduur. Hambad on veits nagu tundlikud praegu, aga veits on nagu valgemad, tunduvad küll praegu, aga ta ütles, et nagu see lõpp tulemus tuleb peale kahte hammaste pesu. Ehk siis näeme. Nii, ma olen roolis nüüd. Me võtsime Viimsist lapsed peale. Karl peab siin natuke oma tööasju tegema. Et siis ta tuleb, sõidab ühe kämpaga. Aga igastahes mina nüüd lähen meie autoga koju. Ja tahtsin kiirelt sellest hambavalgendusest rääkida. Nagu, jaa, see midagi veits tegi. Veits. Aga ma ei tea. Aga igastahes me lähme koju nüüd ja siis see ongi, tõmbame päevale juune alla ja kell on 8 ja Ronnil on 9 tudu aeg, nii et idekalt klappib. Tere hommikus, täna on neljapäev ja mina teen endale pediküüri praegu. Ma ei hakka näitama oma varbaid, aga teine jalg on lambial ja Ron sõi siin neid Rice Krispy Treats. Ja nüüd kõik on siin maas laiali. Nüüd sa võid kana mängida. Saad need terakised kõik maast ära nokkida, on ju? Jah, saad kana mängida. Täna me läheme minu sõbrannadega Loogale, kellel on ka siis täpselt sama vanad lapsed kui Ron. Ja vaatame, kas me läheme randa või me läheme niisama sinna mingi pikniku tegema. Ron läks tuttu, kell on 12 ja ma hakkan endale siis sõrmedele kellaki tegema, et ma lõikasin endal küüned hästi lühikeseks. Ma tunnen, et mul on kuidagi nagu Ronniga mugavam toimetada, kui mul on küüned lühikesed.
aga ma teen sama värvi nagu varbad, roosad. Ja kui Ron ärkab, siis me hakkame sättima ja käime kiirelt poes ja lähme juba Gloogale. Nii, nommid tulid. Oleme kodus tagasi ja me ei läinudki Klooga randa, sellepärast, et see oli nii fullis ja me läksime hoopis Keelasse mingisse mänguväljakule, kus oli täiega tore. Ronnikene magab juba mingi pool tundi, et ma hakkan nüüd seda vlogi editima ja tõmban siit otsad kokku. Kui sulle meeldis see video, siis pane videole like ja kui mind ikka veel ei subscribe, siis ole nii hea, pane minu kanalile ka subscribe ja näeme juba järgmises videos.